Tassa Karl Jeremiassenimik ateqarpunga. 1942-mi Aasianni inuunikuuvunga. Taavalu Nivaarmiuullunga. Qulaluanut ukioqartussaallunga Akunnaamut aamma nuunnikuuvugut. 1966-imilu aamma Aasianni nuunnikuulluta. Tassa ataatannik siulikka Kitsissunnguarmiuupput. Kitsissunnguit qangarsuarli inoqartarsimagamik. Taava ukiut arlaanni ukiorlussimasorsuugami sikunngitsoorluni. Taamaaleriarmat perlaarsimanngikkaluarput. Taamaaleriarmat isumataarsimapput Nivaamut nuunniarlutik ilaalu Nuummut Akunnaat kangiatungaaniittumut. Taamaallaat ukiuunerani ukioraangatta aatsaat sikkorikkaangat Kitsissunnguanut ikaartarlutik. Tassa ataatannik siulikka avartartuusimagamik. Tassa upernaakkut nataarnarniariarlutik pililiat naammagileraangamik aamma tuttunniartarsimapput tappavunga Nassuttuup qinnguatungaanut. Periarfissaqarami tappanna arlaatigornissamut nalunngitsorsuugamikku. Tassa eqqaamasannik taanna inuunikoq tassa 1900 aallartilaarnerani pisimassooq. Kingulliit ilaanni aavarsimanermit ilaanni. Eqqaasaraat tappuani aavarlutik Aasiviit tappuani Nassuttuup qinnguani arlariikkamik. Sisimiut eqqaamiut Qerrortusermiut aavartut tappuani naapissimagamik. Taakkua Sisimiormiut paninnguamik toqusoorsimasut. Namminnerlu panissaartoqarsimallutik suli kuisinneqanngitsumik. Tassa taassumagu tassa Ceciliap taanna toqunikunnguup ateraa. Tassa taanna Cecilia Aasiannileerluni toqooq uia inequnaalunngami taasarparput taanna nalunnginnerugaat. Tassa taamatut ingerlasimapput siulikka. Tassa taqqavaneereraangamik avannamukartarsimapput Nassuttuup ukialeraangat aammalu avannamukarfissanngoraangat. Tasiusarsuakkoorlutik. Uatsinninngaanniit merserittaarnerujuusimapput piliatit tamaasa. Aammalu nasataakikkunnanngillat. Tasiusarsuaq ikamiut itorneqqortungaatsiartorujuugunarpoq kilometererpaaluussapput. Taava uanga misiginnikuuara erinartupilussuuvoq. Kingullerminngooq taamatut ituikkamik oktoberip qulingani ikamiukujutaanut immipput nuna qaqunnattalereertoq. Taanna kingullerpaavisimagunarpoq qavanngaanniit taamatut oqaluttuarineqartoq. Taava taakku eqqaalaariarlugit aamma uagut ikaartarpugut Nivaaminngaanniit sikungaangat imaluunniit tassami sikungaangat januar, februar taakku arlaat ikaarfigikkajunnerusarsimavaat taamaappormi aamma sikkorissigaangat. Tassa uanga oqartarpunga taamanikkut meeraagama illoqarpugut nunaqarpugut marlunnik. Tassa Kitsissunnguit Nivaarlu. Tassaana ataasiarta 48-mi taanna eqqaasariga nivaaminngaanniit Kitsissunnguanut ikaarnerput. 47-mi sikunngitsuullarmat ikaartoqanngilaq, tassa nivaamiiginnarput. Aappaaniuinnartoq tassa aamma sikusorsuuvoq. Februarimi naammagileramikku ikaarnialeqaagut, qimussit tallimaapput taamanikkut. Tallimaneq eqqaamaniarpakka ikannerusinnaapput. Uagut kisianni ilaqutariit ataatama tamatta ilagaatigut tassa inersimasut pingasut meeqqat marluk qamutini ataatsini. Usisipilussuuvugut, taava nalunanngilaq usisipilussuussapput aamma pisatta nassaramik. Ullaakkulli aallaratta sila ajunngitsoq, sunaaffa avammukarnitsinni sila ajorsiartortorsaasoq. Nuumminngaanniit avalangaatsiarluta qimussit naapipparput Akunnaarmioq angerlartoq. Tassalu aamma tasamannga ersigunnaariartorlusi kisianni sualungani sunaaffa anorlertussarsuusoq. Isumaqatigeriarlutik ilai Akunnaamut ingerlarusuttut ilai anoraat allanngunngippat tammarunnaratik. Amerlanerit isumaqatigeriaramik tassa ingerlaqqiinnarput. Taamanikkut meerarpaalussuugut aamma uku ingiaqatigisut aamma uatsinni meerartaat amerlanerugamik. Avalakkiartorluta taamanikkut uanga tassami qaatoreerama annilaangaleraangama puiukkiuttarakkit. Soorlulu qaatunnerusarlugu. Ingerlagaluarput, ingerlagaluarput. Ataataga torlulaartartarpoq. Uagut kingussaasaratta aamma usinermik. Uku ilai inummik ataasiinnarmik ilaqartaramik taakku qimussit marluk siuliit tassami utsissisuugamik inuit taakku arlarisugut arlaliugamik. Torlulaartartortut tusartarpaat sanguusik, sanguusik aamma ungasittarami tusarneq ajorunaramikku. Sangujartorpusi taama. Sunaaffami. Ingerlagaluarami kisianni taarsuaq, perlussuaq. Taamanikkut nalunngilara ingiaqatisinneq qiasoqarpaluttut meeqqamik ilaa qiulerlutik. Naamik uagut, uanga eqqaamanngilara qiulerninni, qiulersimassagaluarpat kisianni atisarikkatta. Qianartumik naluvunga. Qujanartumik ataataga suli ikaarnissarput sioqqullugu angalaarsimagaa tasamunga qimussimik. Tassa unnukkut taarsereertoq ingerlanerminni sikuliarsuarmut avalappallapput. Ataataga tassa qujanartumik tasamaneereersimagami tassa allamiissanngilagut Saattuarsunnguit kitaani pisimavugut. Tassa oqaasia tamaasa tusarnaaqqissaarpakka. Tassalu tassa uninngalernitsinni erseriartulerluni aammalu ullorissat ersitsisilerlutik. Ullorissat qimerlooriaramik aammalu qaammat ersillattaalerluni ullorissatigut. Tassunga ingerlassuugut ullorissat malillugit sumiinnertik paasigamikku. Ingerlangaatsiaqaluta, ingerlangaatsiarluta nunnippallaleqaat, sunaaffa niaqorneq kitaatungaani Saattuarsunnguanut. Tassa tassanngaanniit niaqornakkoorluta Kitsissunnguanut unnukkut. Isumaqarpunga qulit eqqaanni Kitsissunnguanut pineqartaraatigut. Tassa nalunngereersimavaatigut taakku ulloq taanna siulliit ikaartoqartussaasoq. Amaama tassa illoqarfiata kujatinnguaniikkami amaammi taasagaat uiarlugu tappika illunnguaq qaammarikkami ajornaqaaq. Qaat sunaana taamanna annagguumernik angitigisoq. Taanna illu angisoorsuunngikkaluarpoq. Taakkulu aamma tikiffigigut inuppaaloqarlutik. Tassa tamatta taakkununnga unnuivugut. Tattuuttumillu tattuussimassagaluarpugut. Akunnaamut nuuppugut 1951-imi. Tassa ataataga pujortuleeraqarami norskinngumamik. Ukiakkullu Akunnaamut amusarlugu. Aammalu anaananni ilaquttarpassuaqarama Ratta Akunnaami taakku. Aamma peqqutaallutik Akunnaamut nuuppugut. Taava pisariusarami taamatut amusineq nivaamiilluni Akunnaamut amugaanni aammalu aqqutip ukiakkut pitsaavallaartaratik angerlarniarnissamut. Taamaariarmat Akunnaamut nuupput. Tassa Akunnaarmiut qiimasuugami aamma nuanneqqeqqinnaamik. Tassalu avataani aamma saarullilissuummat ornigarneqartarlutik. Soorlu eqqaamasannik Ilulissat Avannaani Qeqertamiik, Ilulissaniik, Oqaatsuniik, Ilimanamiik, maanilu qanittuminngaanniit tassa aasariartartut. Taamanikkut 1950 qeqqata missaani siuninnguanilu ilaanni Ilulissaniit takkuttarput umiatsiarsuit marlunnik, tassami angisuut uagut umiaasatsinnik anginersuit qaleralinniutigisaramikku Ilulissat saavani aakajaat. Ipuinnaat, ipuinnarlutik aasariartartut. Avannasiaartillugu iluatsittarunaramikku aamma tissiataartaramik. Aammalu tamakku angallatinni ilaanni kalitsillutik tasamua aasaqataasarput. Alutornartarput aamma tamakku tikittaleriaramik nuannertarpoq. Massakkummi suli tamassa nalunngisagut suli ajunngillat ilaa, kisiannimi amerlanerit toqoraluarput aasiit. Taava pisinnaanngornerulaarama ataataga ikiorpara aasaqatigalugu qeqarninnut. Ikiorpara kisianni ataataga peqqiilliujaarami. Tassalu qatanngutikkut uani tamarmik suli qeqarneqaratik, uanga tassa ittunngornera taamanikkut. Immaqa massakkummi nukittoqutigimmik ilagisarpaat. Najaga aasaqatigisarakku isumannartarunaqigattami aamma utoqqarmi ilaqartittaramitigut. Tassa nuanneqqeqqinnaamik aasartaratta aamma Akunnaarmiut eqeersimaartuugamik taamanikkut saarullilissuummammi unnuannakkut aallagaramik. Taamaattumik angumanniarnartarpoq sunaaffalu massakkut aamma iluaqutigisinnaasannik. Taamatut perorsaasuupput. Eqqaamasarigaana tassa taamanikkut aamma igaligassaasimassagaluarpugut. Igassaarukkatta. Tassalu aajuku igaassarsuineq aammattut. Uagut najagalu isumaqatigeeriaratta ittorput oqanngikkaluarpoq taanna illaatigiinnartaramitigut. Unnaavinnguaq unartuliupput. Iganiarit. Tassa aalaniarpallaaqaaq. Unnaavik tigoortortunnguaq qorlunnguaq suunngilaq. Tassuuna nerpinnguit nakkaatillugit tiguillu. Tassa eqqaamanngilara tassa nerisimassuugummi taama qalajaarunartigisoq. Uangami aquaniittarama pujortuleerannguat taanna ittunnguarput siornatungaaniittarami. Ingasut taanna alakkartarami, alakkarlugulu illaruni, illaruni, tassa oqartartungaana siuleqaraannilu kiguleqanngilaq taanna inganeq immaqa aamma akuttusoorujuupput taamatut ingasinnaasartut. Taanna pujortuleerannguaq taamatut perorsaatiginngikkaluarput assut. Kisianni tassa ukiut qulit missaanni piareersimagami aamma iluamillu paarineqarani. Tassami taamatut oqaatigiinnaraanni. Iluarsartariaqalersimagami. Iluarsanngikkaanni naamik naqqisikkuminaatsunngortussaalluni. Taamanikkut aasarninnik katersannguannik amutsiimmik suliaritinnikuuara. Taamanikkut aningaasarpassuupput taamatut upernaaginnakkut katersaagami aamma taakkua. Eqqaamavara 1600 kroner taamanikkut aningaasarpassuupput. Suliaritinnera taamatut nalilerpaat. Kisianni tassa aamma ajunngilaq kingorna aamma aasaatingeqqipparput. Taamanikkut Akunnaaq 200 angullugu inoqarami. Taamanikkullu A-51 tassa aallarteqqaajulluni assut uummaarikkamik. Unammiuaarneq assut tassani nuannersumik ingerlattaratsigu. Eqqaamasarigaanni aamma sikumi arsarluta Akunnaap saatuinnguani. Amigarunarpugut taamanikkut eqqaamalluanngilaq. Tassa amigaraluaraanni soqutigineq ajoratsigu arsarutta naammagisarlunga. Kikkut målmanderinerpaat uagulluunniit arlattaluunniit utoqqasaat tuujulussuaqarami. Tassa arsarneq naammatsinnagulu torlulaarpoq. Uanga kiaguppallaaqiguma majuaannarpunga. Qanoq taamanikkut taakkua målmandiuffiit ajorsarsimatiginerput imaluunniit torrallaannarlugu aasiit aaqqissimassuarput. Taanna. Tassa taanna nuanneqeqqinnaamik aamma eqqaamasarpara. Målmandimik kiaguttumik arsartunik takugaangama alianaattoq, målmandi kiaguttoq. Tassa taamanikkut saarulliit unittaramik oktoberip qulingata missaani tarattut qerisaleraangata aammalu taamatut inuusuttuulluni periarfissalulluni ukiaraangat. Taamaalluni angallat tikippoq raajarniut Qasigiannguaniit Gideon Geisleris aterfigalutigu sunaaffa innuttassarsiortoq. Taava pilerittakkavimmi ajornaqaaq. Majuariarlunga anaanaga oqarfigalugu ataataga peqqissalereertoq. Innuttassarsiortoq tassa ajorinngeriarmagu ikivunga marluulluta. Tassa avammut nalunngilara ilaaleqqaarama angerlarsertupilorujussuullunga. Taama tappavanngaanniit Akunnaai nunatannguit ersilaartarami, ersittarami, angerlarsernertut. Kisianni tassa qaangiuppoq ajunngilaq. Taama periarfissaq kusanartigisoq atorparput. Taamanikkulli aamma raajarnialeqqaaratta atortorissaarpallaanngikkaluarpoq kisianni taama angitigisumik ikilluni nuannerami. Ikkuluoqanngillat. Qulleqarpugut kalleruinnaq taakku atortorissaaruterujuupput. Taamanikkullu aamma Qasigiannguani aamma imatut siuarsimasorsuunngilaq tunisiniarneq. Tassami suli fabrik nutaarsuaq atunngikkallarmat. Fabrikkitoqannguaq taanna aappaluttoq. Immaqa quersuakkuusimasoq taanna tunitsivigisaratsigu. Tassa taamanikkut qimmersuit aamma pituttaannginnamik. Nioraasaatit qimmilluta talittarfiit oqaaniillutik piumalluartillu raajanillu tamusserlutik. Taamanikkut bakteriat nalugaat immaqa tamakkua aamma. Bakteriaqanngikkallarmat. Tassa ingerlavugut aamma orserniaraangatta quilimmi nappartarsuarnik orsertarpugut. Aamma taanna ikiffigatta taanna raajarniut aamma kissarsuutaanneqarami amarutissattortumik. Tassalu tappikaniingaatsiarlutik aamma amarutissarsiut tassa. Kiattumi aamma kiagunnartarpoq amarutissanik qisussatsinnik aamma piniartaratta. Taamanikkullu aamma karsi qisuinnaallutik, qisuinnaagamik. Karsiliortoqartarpoq Qasigiannguani. Kukuutiginiarlugit panertut tamakku inniminanngitsorujuusarput. Tassaana eqqaamasariaqarpoq kikkut tamarmik taamanikkut sullattorsuugamik Qasigiannguani. Utoqqaat karsiliortarput iparaatserlutik. Tassa qimminut ungujutigalutik. Qimmersuimmi aamma taamanikkut suna tamaat angalaaramik pituttaanngikkallaramik. Qasigiannguani ulapputtorsuusarami taamanikkut. Ukiut marluk Kiitiumeriarlunga Geisleri tikimmat. Ukiup aappaani nutaarsuarmi tassunga nooquneqariarami, ilaserineqariarami nuinnarnikuuvugut. Aamma nuannerlugu. Taanna ikkuleqaami atortorissaartorujuuvoq. Tassa Siumummi ingerlarujuttuulluni aamma suna tamarmi taamanikkut oqarsinnaavugut ammagami periarfissaqarami massakkutuinnginnami. Taava ilaserteriarama angalliitaartorujuttunik 42 Fuusimik 64-imik pissarsiaraarput, pisaaraarput. Tassani atorluariarlugu. 71-imi uanga nammineq tiguara. Tassa taanna angallat tassa massakkut Kangaatsiamiippoq. Taannalu massakkut Asimiimik ateqarpoq. 75-imi marsimi allagarsileriallarama Aasiaat eqqaani rajaqarfinnik misileraqqullunga. Soorunami nangaanngitsorujuugama akuersuunga aamma nalunngipajaareerakkit sumi rajaqarfeqartoq. Piumasaralugulu kisianni kisimiilluta misileraassanngitsugut. Taava Akunnaarmiut Jaakunnguk Piaati Olsenip angallateqarmat taanna kalerra ilaserigakku akuersigami. Tassa taamanikkut misileravugut ukioq taanna 75-imi. Aasiaat kitaatungaani ila ataasiarluta samunga kilisaatit rajarniartarfinnut appakaappugut. Kisianni tamakkunani mikisunik sila apeqqutaanermik. Tassami kisiannilu paasillugu rajaqarluartoq aamma. Taamatut misileraaneq iluatsilluarpoq. 75 kingorna misileraarniuk kingorna paasivarput Aasiaat eqqaat taavalu rajaqarfissuusut. Aamma nalunnginneqaraluarput. Taava ingerlariaqqinnissara naatsorsuutigilerpara qinnuteqarlungalu. Anginerusumik pisarnissara naatsorsuutigalugu. Sunaaffa qinnuteqarnerma nalaani tamakku mikinerusut akuerineqarsinnaajunnaartut. Anginerit eqqarsaatigineqalersimagamik taamaattut. Uangalu taama angitigisunut atuarsimannginnama aamma uanga nammineq umiarsuaq naalagassaat. Nangaasupilorujussuugama tassami diskobugtimi atugassannik rajarniarnermi naatsorsuutigilluinnaraluarakku. Tassa taamanikkut eqqarsartarpunga ila qinnuteqartut taakkuinnannguusimagunarput akueritittut. Taamaattumik aperimmannga taamaattumik pisaarusuppit mikivallaaqaaq una qinnutit pissarsiariniakkat. Siullermik akuersillunga nunaanngitsunga allakkat takutileriallarami akuerineqarputit. Tassa ajunngilaq, ajunngilaq aamma. Allatut ajornaqaaq akuersiinnarpugut. Tassa taanna angallat 79-imi tikippoq. Aasianni pivugut aggustip aallaqqaataani. Nuannersumik taamanikkut. Tassami tikikkatta taamanikkut namminersornerulerneq eqqunneqarsimavoq. Taavalu killilersuineq tamakku raajarniutit aamma nutaajugami ila. Ilaasa iluarinngikkaat, ilaasa ajorinngikkaat. Ilaannut tusartarlugit raajat nungusaaneqarluta. Eqqunngiukkami taanna. Tassa eqqaasarpara taamatut iluarineqanngipallaaleraangat taamanikkut. GTO-kkut, Geisslerikkut eqqaasarpakka. Taamanikkut siullermik Erluluk Aaveq. Tassani. Taakku aamma iluarineqanngittarsimaqaat. Tassa arlaannik ingerlaartillutik qajaq narsussippat, pai tassami una oqaasissaqarmat kingaallattarsimavoq. Sunaaffa naveersiartortut tamaani ingerlaaqqunagit piniakkanut qimaasaataannaammata. Tassa tamakku eqqaasarpakka, tassa ineriartornermi tamakku aqqusaagassaasimappat. Nukittuffeqartariaqarpoq taamatut aammalu siumut isigaluni eqqarsarneq taanna ajugaajuartarpoq.